anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa questa crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con i fiori adorno in loculo marmori e Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura dopo d'aver compiuto il triste omaggio, ma non si ci pensa che paura, ma poi facetto un'anima e coraggio. O fatto è che statemi a sentire, s'avvicinava allora la chiusura, io tomo tomo stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura, qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31, un stemma che corona in coppa a tutte, sotto una croce fatta di lampadine, tre mazze rose e una vista di lutto, cannella cannelotta e si illumina, proprio azzeccata tomba e sto signore, ci stava una tomba piccerella, abbandonata senza manco un fiore, per segno solamente una crocella, e in coppa croce appena si diceva, Esposito Gennaro nel turbino, guardandola che appena mi faceva, sto morto senza manco un lumino. Questa è la vita in capo a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero maronna si aspettava, che pure alla donna era paziente. Mentre fantasticavo sto pensiero, s'era già fatto quasi mezzanotte, e rimanetto chiuso prigioniera, morto di paura innanzi cannolotte. Tutto ad un tratto che vega lontano, due ombre avvicinarsi a parte mia. Pensai sto fatto a me, mi pare strano, sto incasciato, dormo e fantasia. Ah, che fantasia, ero marchese, con tutta caramella e cuba strana, chi la da pressa io sono brutto arnese, tutta fedente con una scuba in mano. E chi l'è certamente Don Gennaro, un morto poveriello scuvatore. In da sto fatto io non ci vedo chiaro, ma come sono morto e sanno dire una che storia. Potevano sta me quasi una palma, quando Marchese si fermai in botte. Sabato tomo tomo e calmo calmo, ricetta a Don Gennaro, giovanotto. Da voi vorrei saper vile carogna con quale dire come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va si rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sinumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non mi avesse fatto chi sto torto. Mia moglie è stata a fa sta fassaria, io che potevo fare se era morta. Se fosse viva vi farei contento, piglia sta casciolella che qua tosse, e proprio mo hobby, rinda sto momento, ma ne trasesse, rinda una fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. E già, fammi vedere, pigliala sta violenza. La verità, Marché, mi sono scucciato. E te sentì e si perde la pazienza. E beh, io mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti crede essere un Dio? Che dinto può capire che si mi va. Muorto si tu e muorto so pure io. Ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Sgurito porco, come ti permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali. Tu qua Natale, Pasqua e Epifania, tu puoi mettere 'n capo in da cervella, che stai malata ancora 'e fantasia. 'A morte sai che è? È na livella. Nu re, nu magistrato, nu grand'ommo, trasenno stu canciello ha fatto 'o punto, c'ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme, tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Pirciò stamme a sentì, nun fore stile, suppuortame vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive, nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte.